normal lapen non ladak pen medical college pen non pen nelitum aphan nang-release po. Lasi laso video abang un-an abang nanglitum share ik tha, un-an pachetak ik tha, un-an paklang ik tha, athe Karbi Anglong along ke soluk sodak atum an ke japson si dolo, kachetheng kachechok, me kekai pen chok methang, labangso tomon keme ason kalidet ason si nangmanlo. Lasi laso video abang un-an share ik tha lapen than ik tha, nelitum non ghonta 2 aphi do pulo tangte nelitum dak aklam along kachesong aklam along puthot itum chele dampo. Lasi haladak kachesong aklam along le, halaso adim along ilitum do-an tame ilitum chetong nang, hadak kachesong aklam along do-an atum tame huri bohong kachebohong kachechok halahai abang itum ingtonsi kachingki kachethan keme kechok aphan abang kosonsi itum akemang abang pini abang talks abang un-edetlo, lahai kadokave akemang do-an abang kosonsi pachuni ma, kachesong angdeng kosonsi kachesong ponji ma, kosonsi keklem kedam ponji ma, hala do-an alam abang ilitum haladak le itum chingki chethan chingvai dam ik. Lasi nelitum dak nangvar-ikpo. Lasi non Karbi Anglong atok ano huri bohong chetheng chechok pen chenglok, mane hem me kechekai tangho, ko mane, pupo ho soluk sodak kedo nang halaso tomon abang ingtonsi ilitum puthot thu ateng, ephong ateng itum ingsamjin pen itum kachesong amei abang dengpon nang. Lasi kadokave do-an atum tame nanglitum jokjak do-an halabangso kachesong aklam along le kadokave ta nangpale ik pen noi, dak kachesong aklam along le itum do-an tame chetong nang, haladak le chingvai nang, haladak chingrum nang, nelitum tame non hadak ladak do-an atum tame hadak kachesong aklam along si hadak si pale damphitpo nelitum do-an ta. Lapen adunthu abang ke ningve angbong amatsi council anparta state government pen nangchingki nangji pu abang ke labang nelitum dak hospital along le dokok nang ta dak nangsi toklinglo. Apotsi ningve angbong si state government atum pen tame komat inut bak vang nangpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen tame komat inut bak vang nangpo. Lasi halaso kemang ripon thip pensi lapen halaso kemang ateng pensi pleng ta pleng ponpo pu halaso ning thip pensi nelitum ta hadak vangpo. Lasi kachesong along le aklam along Phelangpi Kopili College adung along le do-an atum ta tebok terai atum do-an ta haladak le nang-inghoi kinoi, haladak le chetong ik nang lapen nelitum aphan nangtang thek ikri, nelitum aphan amen en pen nangrori, poho pen nang-inghongri lapen nelitum aphan zindabad long live pu hala abang nangpuri, nelitum Karbi aphansi Guwahati Medical College along kevan komane Litsong Rongphar, Edison Tokbi lapen komane aphan kali. Apotsi haladak kachiro aphan kali, kachirung aphan kali, poho kacharap aphan kali, akesung keboi alam chethan nelitum abang zindabad long live no pirthe chata chipu nangne the, akesung keplengple kechunche kopima halaso alam le itum abang chethan pon. Lasi un-an abang share ik tha, Karbi Anglong along soluk sodak atum abang non amat ilitum abang laso abang ingtonsi ingsamjin pen kachesong abang koson ma dak kachesong aklam along lapen kapachundedi aphan, akemang do-an pachundedi aphan ladak Phelangpi ladak la, pupo kachesong aklam along, choche junje kachesong aklam along, laso aklam along si nelitum non kevang iklo, haladak le chetong ik nang. Lasi kadokave do-an arat atum tame Karbi kapathe, Karbi kachinghon, Karbi pu kachechini apinpo abangphu atum do-an atum abang ke haladak kachesong aklam along si anuttin ta nang-inghongpetpo lapen haladak si chetong chingvai pen koson kopisi keklem ponji ma halaso abang ke riponpo pu halaso abang si ning theklo. Apotsi kadokave do-an atum tame chetong ik nang, hirjume chipi seroi nang, kachiro apor ave, athe akemang si kapachun pen longle phelang lapen ekhei kacherai apor apotsi anuttin tame aklam along chetongpet pusi ning theklo. Lasi un-an share ik tha, ning theknoi lapen keklem kedam abang ning isipet, Karbi atum non ke Karbi chechini tanglo, Karbi atum Karbi komat lo pu chipu tanglo, Karbi arpu Karbi atum chechini tanglo. Apotsi pachun pon nang lapen papleng pon nang, apotsi haladak le chingvai nang, chetong nang lapen cheto nang. Apotsi dome thakme, nanglitum hadak nang-inghong, nelitum ta nangvar-ikpo. Kardom don marli atum.